I can't go back to you, my friend. Don't even ask, don't play pretend. You know you left me lonely, I could tell them the whole story. It may take a couple hours, I've got time, let's get to chatting. How could I explain the situation? Man, it's so damn complicated. Where do I start, where do I end? I should go back to bed. I'm going back to all the basics, teaching myself now how to erase it. It's like learning a whole new language, and I'm afraid, too scared to face it. I just want consistent clarity, but all my thoughts destroying me. Some peace of mind is all I need to get peace to all of my family. I can't go back to you, my friend. Don't even ask, don't play pretend. You think you are everything I need, but I'm gonna leave. Witaj w scenariuszu regionalnym relacji Piotrków Trybunalski z Gierz. Przygotuj się do jazdy i zgłoś dyżurnemu gotowość do manewrów. Siemanko, witam wszystkich fanów symulatorów kolejowych w odcinku z serii Zagrajmy w Simraila. Dzisiaj przejedziemy się jednostką trakcyjną wyprodukowaną przez firmę Nevak, a mianowicie Impuls 2. Jest to jedna z fajniejszych jednostek w grze i do tego stopnia jest fajna i bardzo mi się spodobała, że dzisiejszy scenariusz jadę po raz trzeci. No, z małymi tam różnicami w godzinach. Raz jechałem rano, raz jechałem wieczorem i raz... Nie, raz jechałem rano, raz jechałem w nocy i teraz jadę razem z wami wieczorem. Także jednostka jest naprawdę bardzo fajna, dostała ostatnio update. Także zobaczymy, jak to wszystko dzisiaj wygląda. My tu gadu, a jednak trzeba jednostkę przygotować jeszcze do jazdy. Musimy wprowadzić numer maszynisty. Weźmy sobie 1, 2, 3, 4. Nie mam jakiegoś stałego numeru maszynisty. Musiałbym sobie w zasadzie jakiś wymyśleć. Ok, startujemy jednostkę z poziomu SHP. I teraz tak, dane pociągu. Długość mamy 59 metrów. Setna hamowania jest 167 i prędkość maksymalna 160 km na godzinę. 160 km na godzinę. Potwierdzamy. Numer pociągu jest 1, 1, 2, 3, 4. 112 34 jest nasz numer dzisiejszy i tym samym mamy już wszystko przygotowane. Nie tu chciałem. Startujemy, potwierdzamy, luzujemy hamulec sprężynowy, bo jak tego nie zrobimy, to zacznie lokomotywa naprawdę, może nie tyle co lokomotywa, co jednostka trakcyjna naprawdę zacznie piszczeć. Możemy wyluzować hamulec i zgłaszamy się do dyżurnego, żeby pomału wpuścił nas w perony. Piotrków dla 11234. Dzień dobry. Pociąg z toru 29 gotowy na manewry w perony. 11234, Piotrków zrozumiał. Za chwilę podamy tarczę manewrową w perony. Przyjąłem. Tarcza manewrowa w perony. Musimy poczekać, aż sygnał się zmieni. Jak już wiecie, ja osobiście nie gram zbyt często przejazdów pasażerskich. Ja jestem bardziej tym maszynistą, który woli jeździć dużymi, ciężkimi, długimi pociągami towarowymi. No ale dzisiaj zrobimy sobie tutaj mały wyjątek, ponieważ jednostka jest naprawdę bardzo fajna i jednostka jest naprawdę warta tego, żeby ją zademonstrować i pokazać, jak działa. Z tym, że jak już wiecie, filmiki z Simraila zazwyczaj są dłuższymi filmikami, więc jeżeli filmik jest za długi, skorzystajcie z zalet YouTube'a i po prostu skorzystajcie z pauzy i wróćcie do filmiku, kiedy będziecie mogli dalej oglądać. Filmik jest
zaprogramowany filmik. Scenariusz jest zaprogramowany na około godzinę 40. Taki też będzie filmik, więc jeżeli będzie to dla Was za długo, to tak jak już wspomniałem, zróbcie sobie przerwę i wróćcie do oglądania, kiedy będziecie mogli. My sobie tutaj pomału wjeżdżamy w peron Piotrków Trybunalski. Bardzo fajnie zrobiona stacja. Ogólnie cała ta okolica Łodzi, cała ta okolica tutaj Piotrkowa, wszystko jest naprawdę bardzo fajnie zrobione. To ostatnie DLC, muszę przyznać, że im się naprawdę bardzo fajnie udało. I sam osobiście cieszę się, w jakim stopniu ta gra się tutaj rozwija. Ostatnio nawet pojawił się komunikat, że Nevak został partnerem Simraila. Co za tym idzie? W tym momencie można się spodziewać większej ilości taboru kolejowego właśnie od firmy Nevak. Może się gdzieś tutaj pojawi jakiś Gryfin, z czego bym się naprawdę ucieszył, ponieważ bardzo interesują mnie właśnie polskie lokomotywy, ale nie te stare, tylko właśnie te nowsze, te nowoczesne lokomotywy. Powiem, że Dragon jest tutaj w tej grze świetnie zrobiony. Moja ulubiona lokomotywa w tej grze, nie ma tutaj dwóch zdań. I właśnie zastanawia mnie, jak tutaj wyglądałaby sprawa Gryfina. Czy też byłby tak dobrze zrobiony, czy też byłoby tak fajnie wykonane całe to wnętrze kabiny i praktycznie wykonana cała fizyka prowadzenia pojazdu. Także spodziewajmy się, że skoro już Nevak został partnerem, to na pewno umieszczą większą ilość taboru od siebie. Z drugiej strony bardzo fajnie, że Nevak został partnerem, ponieważ logo firmy w tym momencie istnieje na jednostce trakcyjnej. Na Dragonie jeszcze nie wiem. Zatrzymamy się, otworzę drzwi z prawej strony. W tym momencie można zobaczyć, że logo firmy jest już tutaj na jednostce trakcyjnej. Licencja na 100% nie była wcale taka tania, chyba że jest to troszeczkę inaczej uregulowane. Ale sam fakt, że mamy tutaj logo, jest naprawdę... robi wrażenie. Żeby umieścić logo w grze, to trzeba mieć specjalne zezwolenie. Z tego właśnie powodu na przykład nie ma w Simrailu gdziekolwiek na budynkach czy coś, nie ma logo PKP. Także tak to wygląda. Lusterko boczne bardzo fajnie, chowa się jak tylko ruszymy. Można zobaczyć, czy aby na pewno wszystko jest ok. Znamy, to znaczy znamy. Ja nie wiem jak jest w Polsce, ale wiem, że w Niemczech jeżeli pociąg pasażerski jest sterowany lokomotywą, to zawsze idzie tutaj okno w dół, maszynista wygląda przez okno, patrzy, czy aby na pewno ktoś się nie zaklinował w peronach między krawędzią peronu a pociągiem. W jednostkach trakcyjnych jest podobnie jak właśnie tutaj, a mianowicie właśnie są lusterka i można sobie przez to lusterko tutaj zobaczyć. Ciekawe kiedy się schowa. O ile w ogóle. Czuwak. O, przy prędkości 30 km na godzinę się chowa. Okej, fajnie wiedzieć. Do filmiku przymierzałem się już od dłuższego czasu, ale niestety nigdy nie miałem zbyt dużo wolnego czasu dla siebie, żeby właśnie taki dłuższy filmik nagrać. Dzisiaj jest ten dzień, gdzie mogę na nagrywanie poświęcić troszeczkę więcej czasu, więc oto jesteśmy. Jedziemy właśnie z Piotrkowa Trybunalskiego do Łodzi.
I mamy dzisiaj przepiękną, słoneczną, letnią pogodę, klimatyczny wieczór, gdzie będziemy mogli po drodze obserwować, jak będą się tutaj zmieniać kolory, szczególnie oświetlenia. Nie przyspieszaj. 40. Ha! Coś tu odkryłem fajnego. Ostatnio bawiłem się właśnie w Simraila i zawsze używałem przycisków wysoki ton i niski ton, nie? Że najpierw robiłem niski. Jakoś tak się bawiłem, ale odkryłem, że właśnie Impuls ma tutaj w pulpicie, w tym podnożniku ma tutaj właśnie przycisk na oba sygnały dźwiękowe i zastanawiałem się, czy przypadkiem nie ma jakiegoś hotkey'a, jakiegoś skrótu klawiszy, żeby można było to jakoś przypisać, żeby można było z tego częściej korzystać, ponieważ ja osobiście ze wszystkich pociągów, to znaczy ze wszystkich lokomotyw i jakiegokolwiek taboru kolejowego właśnie znam, że jeżeli maszynista daje sygnał baczność, to on jest właśnie ten podwójny sygnał. I uwierzcie mi, można sobie właśnie tutaj skonfigurować, że na hotkey'a wkładamy właśnie przypisanie do używania podwójnej syreny. Także jest to naprawdę bardzo fajna opcja, która moim zdaniem nadaje tej grze jeszcze większemu realizmowi. Nadaje tej grze jeszcze większego realizmu, sorry. Także moim zdaniem bardzo fajna opcja. Mówię, no jak tutaj jest dostępne, można przecież tutaj nadawać syrenę, to gdzie to będzie w opcjach? Gdzie to można właśnie przypisać? No i dotąd szukałem, dopóki nie znalazłem. Także jeżeli chcecie, przypiszcie sobie, bo uwierzcie mi, ten klawisz działa na większości pojazdów w Simrailu. Na pewno działa na Dragonie, bo na Dragonie testowałem ten przycisk. Nie wiem, jak to jest na tych starych jednostkach typu EU07 i chyba tam EP08 jest. Także tam nie wiem, ale właśnie ta podwójna syrena na Dragonie jak najbardziej działa. Jarosty za około 1,5 kilometra. Chwila koncentracji, nie chcę tutaj nie wiadomo jak mocno przestrzelić przez perony, chociaż tutaj w Polsce widzę, że są znaczniki zbliżającej się stacji. Zdaje mi się, że gra może być troszeczkę za głośno dla Was. Jeżeli jest gra trochę za głośno, a ja jestem trochę za cicho, wybaczcie mi to, ponieważ jestem w trakcie zmieniania sprzętu audio. Już ostatnio zauważyłem, że mój mikrofon ma tendencję do przesterowania i dźwięk nie brzmi tak czysto, jak powinien. Dlatego też jestem w trakcie zmiany sprzętu audio, który jeszcze nie przyszedł. Jestem jeszcze dzisiaj na starym, naprawdę bardzo starym mikrofonie. Już ten poprzedni mikrofon wyrzuciłem, bo 112:34 gotów do odjazdu. nie zamierzam chrypać tutaj w filmach. Także stary mikrofon wyrzuciłem, podpiąłem inny, który jeszcze w miarę dobrze działa, a nowy mikrofon jest już w drodze i na 100% dzisiaj przyjdzie do mnie w paczce. Co? Minus 5 punktów odjazd ze stacji? Zagadałem się znowu z wami.
Jeszcze mnie gra za to ukarała. Oj, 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 oj. Także jeżeli będzie dźwięk nie takowy, no to z góry sorry. Postanowiłem od samego początku nagrywania moich filmików, że bardzo dużą uwagę będę poświęcał jakości moich filmików, no i dźwięk audio jest jednym z tych punktów, które po prostu muszę zadbać. Ale dzisiaj to jest bardziej troszeczkę improwizacja niż profesjonalne nagrywanie, także powinno być dobrze. Mam nadzieję, że dobrze wyjdzie. Na słuchawkach w każdym bądź razie dobrze brzmi, choć wydaje mi się, że troszeczkę gra jest za głośno. Wracając do gry, kolejna stacja Moszczenica za 3,5 km. Ja już tutaj jadę za szybko. Jednostka trakcyjna jest naprawdę bardzo fajna, jednostka trakcyjna jest bardzo silna, jest bardzo mocna, bardzo szybko przyspiesza, dlatego należy uważać, ile zadaje się mocy na przepustnicy. Można tą jednostkę sterować za pomocą tylko i wyłącznie przepustnicy, co oznacza, że używamy tutaj zadajnika jazdy i hamowania, a hamulca tutaj zespolonego nie musimy korzystać. Wiem, że jest przepis w Polsce, że na tych pojedynczych znakach zapowiadających przejazd kolejowy już się w zasadzie nie trąbi, ale zauważyłem, że w SimRailu niektóre znaki są jeszcze do punktacji przypisane, więc wolę zatrąbić, żeby nie dostawać zbyt dużo minus punktów. Ok, stacja za około kilometra. Bardzo fajne jest to, że w Polsce stoją znaczniki zapowiedzi, że stacja się zbliża. W Niemczech nie widuje się takich znaczników. Są, szczerze powiem, dość rzadkie. Bynajmniej ja tutaj w mojej okolicy nie znam miejsca, gdzie taką tablicę można byłoby zobaczyć. Chwila koncentracji, jak zwykle. Podciągniemy trochę i zatrzymujemy się. No, akurat mam słup w kamerze, no nic nie szkodzi, trochę przestawimy. Także ja tutaj nie znam miejsca, gdzie można spotkać taką tablicę. A w Polsce jednak... 112:34, gotów do odjazdu. W Polsce jednak te stacje są lepiej oznakowane, do tego stopnia, że nawet odważyłbym się jechać przejazd za szybko. Przejazd pasażerski właśnie jednostką trakcyjną tutaj z wyłączonymi podpowiedziami i najprawdopodobniej dobrze bym sobie z tym poradził, ponieważ wiedziałbym, gdzie jest następna stacja, w którym miejscu mógłbym się zatrzymać. Także mam nadzieję, że kiedyś odważę się właśnie na taki filmik. Przynajmniej byłoby na pewno bardzo interesująco, gdybym taki filmik zrobił. W planach jest jak najbardziej, no ale że w SimRaila ostatnio gram niezbyt regularnie i nie jestem tak wyćwiczony, jakbym chciał. Także jeszcze moim zdaniem jest troszeczkę za wcześnie na taki filmik, ale na 100% się pojawi. Ach, ta syrena, coś pięknego. Także dzisiaj sobie jedziemy impulsem od Nevagu. Jednostka trakcyjna weszła praktycznie razem z dodatkiem właśnie tutaj okolice Łodzi, Piotrków Trybunalski, Zgierz i tak dalej.
Przyznam, że sceneria jest też bardzo ładnie zrobiona, bardzo fajnie się tutaj jedzie, chociaż w okolicach Łódź-Widzew, z tego co kojarzę, w okolicach Łódź-Widzew miałem lekkie spadki FPS-ów, nawet na moim najsilniejszym komputerze, na tym komputerze, którym nagrywam. Zobaczymy, jak to teraz będzie. Gra wczoraj albo przedwczoraj dostała update. Także podejrzewam, że powinna troszeczkę lepiej hulać, ale zobaczymy. Do Łodzi Widzew mamy jeszcze dość spory kawałek. Co najlepsze, ten komunikat u góry, że zbliżamy się do stacji, on pojawia się tylko wtedy, jeżeli za szybko zbliżamy się do miejsca postoju. Jak widzicie teraz, ja już zacząłem wcześniej hamować i nie wyświetlił mi się właśnie u góry ten komunikat, że zbliżamy się do miejsca postoju. Jakbym jechał trochę szybciej, to gra zaczęłaby marudzić, że zbliżam się do postoju i już powinieneś hamować. Także bardzo fajna opcja w SimRailu, szczególnie dla osób początkujących, którzy no niekoniecznie uważają na torowisko, tu gdzież podziwiają krajobrazy, podziwiają te wszystkie tutaj plenery, jakie są w grze. Też tak osobiście robię czasami. Wychodzę na kamerę zewnętrzną i się po prostu rozglądam, jak cała sceneria wygląda. No i to jest właśnie bardzo dobre do tego, żeby powiedzieć graczowi: hej, uważaj, bo musisz się tutaj zatrzymać. Także opcja na plus, bardzo mi się podoba i bardzo fajnie to jest zrobione właśnie dla graczy, którzy są no, momentami troszeczkę zdekoncentrowani albo nie uważają tak, jak powinni. Okej. Te dźwięki bardzo przypominają mi dźwięki od Flirta Trójki, od jednostki trakcyjnej firmy Stadler. Flirta Trójkę znam bardzo dobrze, ponieważ Flirt 3 jest właśnie jedną z najpopularniejszych jednostek... 12:34, gotów do odjazdu. najpopularniejszych jednostek trakcyjnych w Zagłębiu Rury. Także Flirta Trójkę znam bardzo dobrze i te dźwięki właśnie zamykania drzwi bardzo przypominają mi dźwięki z Flirta Trójki. Aktualnie nie posiadam żadnego filmu, który reprezentuje Flirta Trójkę, ale to się na pewno w przyszłości zmieni. Zapowiadam od dłuższego czasu otworzenie nowego kanału. Będzie to kanał kolejowy, ale to będzie kanał kolejowy z prawdziwymi pociągami. Będę jeździł tutaj po Niemczech i nagrywał stacje kolejowe z różnych miast i będę pokazywał, jaki tabor tam można zobaczyć, jaki tabor tam jeździ. Czekam tylko do wiosny, aż się zrobi troszkę cieplej, ponieważ mamy 28 marzec i za oknem u mnie jest może z 5 stopni i pada deszcz ze śniegiem i w taką pogodę na 100% nie zamierzam stać z bardzo drogim aparatem na dworze i sobie odmrażać 4 litery. Także czekam, aż się zrobi troszkę cieplej i na 100% będę wtedy nagrywał w plenerze. Jestem ciekaw, jak to będzie wychodzić. Nigdy tego nie robiłem, nigdy tego nie nagrywałem. Wiem, że muszę na bardzo dużo rzeczy uważać. Na pewno będę musiał zamazać wszelakiego rodzaju osoby, które będą mi w kadr wchodzić, o ile te osoby będą rozpoznawalne. Także będę musiał się nauczyć jeszcze cenzury,
bo chciał, nie chciał, nagrywając z Niemiec i praktycznie jestem tutaj w Niemczech zameldowany, obowiązuje moje tutaj niemieckie prawo i to prawo nakazuje coś takiego typu, takie niemieckie RODO. Także tutaj będę musiał zamazywać osoby, które mi będą wchodzić w kadr, ale podejrzewam, że to nie będzie większy problem. W razie czego ze stacji będę przechodził na jakieś linie dojazdowe, żeby po prostu mniej ludzi się tam kręciło i żeby po prostu nie nagrywać osób, tylko nagrywać to, co nas najbardziej interesuje, a mianowicie pociągi, jakie tutaj po Niemczech jeżdżą. Wszelkiego rodzaju Baureihe 185, 146, 147, wszystkie te niemieckie jednostki, wszystkie te lokomotywy, które znacie z moich filmików, głównie z Train Sim World, pokażę wam w rzeczywistości, jak to tutaj wygląda. Ale jak mówię, jeszcze trochę potrwa i potrzebuję po prostu troszeczkę w lepszą pogodę i wyższą temperaturę na dworze niż to, co w tym momencie się dzieje. Już było fajnie, początek marca było już po 20 stopni, no ale wtedy też zbytnio nie miałem prywatnego czasu, a teraz, kiedy zbliża się sezon urlopowy, no to pogoda nie dopisuje. O właśnie, za szybko podjeżdżam i już pojawił się komunikat, że się zbliżam do miejsca zatrzymania. Przez co muszę naprawdę w tym momencie troszeczkę mocniej zwolnić. Nie wiem, jak jest w Polsce, ale w Niemczech zazwyczaj jest tak, że należy prawie że dojechać do krawędzi, do początku peronu, żeby po prostu dociągnąć do końca peronu. Tu stoimy troszeczkę tak bardziej na środku, ale to chyba mi się zdaje, że to też zależy od tego, jakim składem jedzie. Jejku, jaki wstyd, ja nie mam świateł zmienionych, zapomniałem totalnie o zmianie świateł. Z manewrowych na jazdę, o kurczę. Minus punkt, minus! Za źle przygotowaną jednostkę trakcyjną do jazdy. Lokomotywa, no lokomotywa, jeździ po torach. 112:34, gotów do odjazdu. Dobra. Poczekamy, aż się drzwi zamkną. Teraz. A! Tu. O, będzie na pewno teraz jeszcze minus za odjazd. No dawaj moc. A nie, jeszcze się załapałem. No dobra. Do tego muszę przyznać, że wielkim, olbrzymim plusem dla tej jednostki trakcyjnej jest ten tutaj wyświetlacz. Na tym wyświetlaczu widzimy, które drzwi są otwarte, a które nie. W tym momencie wszystkie drzwi świecą się na zielono. Nad tymi drzwiami jest taka zielona kreska. Jeżeli te drzwi byłyby otwarte, świeciłyby się na czerwono. A akurat mam 4 km, więc rozpędzę się tutaj do 120 i obejrzyjmy sobie ten pulpit troszeczkę z bliska. Dobra, mniej więcej tak. I teraz tak, te kreski tutaj, pokaz właśnie drzwi, czy są otwarte, czy zamknięte. Można tutaj nawet zobaczyć, które drzwi są tutaj, status drzwi. Można sobie dokładnie zobaczyć, które drzwi są otwarte. Tutaj dodatkowo mamy jeszcze tempomat, prędkościomierz, komunikaty, status pociągu. Można ten status pociągu na przykład z tempomatem sobie tutaj pomieszać, albo status pociągu z prędkościomierzem. Cicho. Także można to tutaj
A, i to jest touchscreen, o fajnie. Czyli tempomat i żeby tempomat tutaj wyłączyć, można zrobić tutaj po prostu krzyżykiem i wychodzimy tutaj do kompletnego statusu pociągu. Bardzo fajnie jest to zrobione. To jest lepiej zrobione niż w Train Sim World. O wiele lepiej zrobione i o wiele fajniej, płynniej to działa. Że ten touchscreen jest naprawdę touchscreen, że można paluchem coś tam przycisnąć, że można sobie to powiększyć, coś zamknąć, coś otworzyć. Podobnie jest tutaj. W tym momencie nie jedziemy pod wpływem systemu ETCS, ale po drodze na pewno ten system się załączy, ponieważ ten system tutaj obowiązuje. I zobaczymy sobie, jak ETCS jeszcze tutaj działa i właśnie na ETCS też można sobie tak zrobić jak tutaj na tym bocznym wyświetlaczu, że można sobie coś powiększyć, coś zrobić i coś zobaczyć. Jest tutaj wiele rozwiązań, tak teraz porównam sobie spontanicznie Train Sim World a Simraila. W Simrailu jest sporo takich rozwiązań, których brakuje w Train Sim World, ale z drugiej strony lepiej, ponieważ dzięki temu Simrail jest bardziej konkurencyjny, jeżeli chodzi o symulator kolejowy. Jeżeli kiedyś naprawdę wypali pomysł, że Simrail ma zrobić niemiecką linię kolejową, tu gdzieś jakąś jednostkę trakcyjną, która jeździ między Polską a Niemcami, to będzie naprawdę niesamowite, szczególnie dla mnie, gdzie znam się na niemieckim kolejnictwie dość dobrze i do tego jeszcze praktycznie interesuje mnie polskie kolejnictwo, także byłoby co pokazać i byłoby co opowiadać. I do tego jakość wykonania, żeby była taka sama, jak jest właśnie wykonany ten Do impuls. 12:34 gotów do odjazdu. Chociaż teraz tutaj nas Skoda mija i powiem wam szczerze, że Skoda też jest bardzo fajnie zrobiona. Bardzo nietypowa lokomotywa, dość nietypowa w prowadzeniu, również bardzo mi się podoba. No jedyne co, to ten dziwny dźwięk taki jak w rezonansie elektromagnetycznym, no ale taka jest ta lokomotywa. Podoba mi się to właśnie w Simrailu, że Simrail nie szczypie się, czy coś ładnie brzmi, czy nie, tylko tak jak to jest w rzeczywistości, tak to też jest zrobione i pokazane. Także to mi się podoba, nie ma kompromisów, nie ma tego tamtego, a może coś przyciszymy, a może coś tutaj zmienimy, tylko jak tak brzmi, to tak będzie. Muszę jeszcze przyznać, że podoba mi się w Simrailu, ostatnio się tak zastanawiałem, w Simrailu dodatki kosztują zastanawiam się w złotówkach, powiem w euro, bo nie jestem w stanie w tym momencie tak na szybko przeliczyć. 12 do 13 euro to jest 4,40, jakieś 60 zł plus minus. Nie wiem ile dokładnie. W złotówkach niestety nie mam cennika na Steamie podanego, ja mam wszystko podane w euro. I właśnie to, że Simrail ze swoimi dodatkami jest w miarę w przystępnej cenie, jest w miarę tani, osiągnie o wiele większą publikę niż Train Sim World. Train Sim World w tym momencie, w tym miesiącu wydał chyba ze 4 albo z 5 dodatków. Każdy kosztuje po 35 euro, no to ja musiałbym tak ze 150 euro w tym momencie wywalić, żeby po prostu grać we wszystkie dodatki, jakie wyszły do Train Sim World. Wybrałem sobie tylko jeden jak na razie, drugi mam na liście życzeń, ale ten drugi to jeszcze się zastanowię. A w Simrailu nawet się nie zastanawiam, tylko wiem, że można sobie po prostu od razu wrzucić do koszyka i od razu kupić, ponieważ nie jest drogi. Szczególnie w dzisiejszych czasach, gdzie ceny paliwa
wystrzeliły w kosmos. Ja osobiście płacę za litr diesla 2,30 €. No to jest jakieś 10 zł za litr paliwa. Czyli praktycznie mógłbym sobie kupić dodatek Simraila za 6 litrów, za 6 litrów diesla, ale to brzmi, ja nie mogę. Jak sobie tak człowiek porówna, to naprawdę uff. No ale takie mamy czasy. Nic nie poradzimy. Simrail swoją polityką cenową przypomina mi bardzo SnowRunnera. SnowRunner to też jest gra, która jest już naprawdę od 2000, nie wiem, pierwszego, drugiego, jakoś tak. Jest to gra, która jest w ciągłym rozwoju i ja wiem, że jeżeli coś wychodzi do Simraila, nie do Simraila, do SnowRunnera, to ja się nawet nie zastanawiam, czy to jest dobre, czy nie, tylko biorę, ładuję po prostu do koszyka i kupuję, bo to jest tak samo tanie jak... no nie płaci się dużo za to, a wiem, że za małe pieniądze mogę mieć bardzo dużo godzin rozrywki. I tutaj z mojej strony jak najbardziej, jak największy... 12:34, gotów do odjazdu. Jak największy plus dla Simraila, że podjął taką politykę cenową, a nie inną. Mógłby również tutaj za Impulsa 2 i za Impulsa 2 i za właśnie ten obręb linii kolejowej Piotrków Trybunalski Zgierz mógłby też sobie powiedzieć: ok, tyle czasu nam to zajęło, poświęciliśmy bardzo dużo pracy i godzin na to, żeby to zrobić. Zróbmy cenę 30 €. No. Także za samą cenę, jeżeli ktoś by się mnie w tym momencie spytał, czy opłaca się kupić, to bym powiedział, za samą cenę opłaca się, ponieważ jakie by to nie było, daje nam niesamowitą ilość godzin rozrywki, no, której potrzebujemy. Nie oszukujmy się, czasy są dzisiaj naprawdę bardzo niestabilne, bardzo stresujące, stres w pracy, stres w szkole, w zależności od tego, czy ktoś w jakim wieku jest osoba grająca. Ja osobiście przychodzę do domu i naprawdę bardzo często ostatnio, żeby się odprężyć, żeby się wyłączyć, właśnie włączam komputer i sobie gram w niektóre symulatory. Symulatory kolejowe to jedno, ale też lubię polatać samolotem, lubię sobie pojeździć w SnowRunnera, lubię sobie... Ostatnio Roadcraft dostał update i też zacząłem w niego grać. Valheim ostatnio również przypadł mi do gustu. Zapłaciłem sobie abonament w World of Warcraft, także tam też się często pojawiam. No jest tych gier troszeczkę takich, jest sporo tych gier, które są w stanie mnie na tyle odprężyć, na tyle poprawić humor po bardzo ciężkiej pracy. Także jedna z moich nielicznych rozrywek, jakie mam w dzisiejszych czasach. I właśnie cieszy mnie, że są jeszcze firmy, które nie wydają niesamowicie drogich produktów na rynek, a naprawdę wydają produkty w bardzo wysokiej jakości. Bo nie oszukujmy się, Simrail naprawdę wyładniał i naprawdę zrobił się bardzo fajnym symulatorem. Jak to tutaj wygląda? No, tu mamy troszeczkę dłuższy postój. Postoje tutaj na stacjach są też troszeczkę inaczej zrobione niż w Train Sim World. Ostatnio robiłem filmik o lokomotywie 145, seria 145 Expert. Tam jechałem właśnie pociągiem regionalnym i bardzo mnie to tam denerwuje. 12:34, gotów do odjazdu.
Bardzo mnie to denerwuje właśnie tam, że mamy pociąg regionalny i postój na stacji jest 15 sekund. I już musisz zamykać drzwi i już musisz ruszać, bo rozkład jazdy. Tutaj widzę, że to jest troszeczkę bardziej sensownie rozwiązane. Oczywiście, jeżeli mamy spóźnienie, to też nie będziemy stać bardzo długo na stacji. Tutaj jakieś 30 sekund czy coś tam, nie? Ale jak w miarę punktualnie dojedziemy, to mamy tutaj prawo sobie troszeczkę dłuższy postój zrobić. Uwielbiam moc tej jednostki trakcyjnej. Można się bardzo szybko rozpędzić i można się tutaj naprawdę... Można też bardzo szybko wyhamować, nie korzystając z hamulca zespolonego, tylko właśnie jak to jest tutaj nazwane? Czekajcie. Zatrąbimy sobie najpierw, o kurczę, super. To jest tutaj zadajnik. O! Troszeczkę mi się tutaj przyspieszyło za mocno. ETCS się obudził, czyli prawdopodobnie zaraz system ETCS nas tutaj przejmie. O, co to tak? Tarcza ostrzegawcza mówiąca... A nie, to jest ostatni sygnał SBL, czyli od następnego semafora będzie 40. No. ETCS levelu 2. Tak jest. Zameldowanie do systemu. Rio 40, halo! Ty się tutaj nie rozglądaj, jak zboże sobie rośnie, tylko ty się tutaj skoncentruj na jeździe. Potwierdzamy i jesteśmy... Nie, jeszcze nie. Zaraz będziemy pod wpływem systemu ETCS. Tego też nie ma. ETCS-a też nie ma w Simrailu. Już nie mówiąc o jednostkach trakcyjnych, które z ETCS-a korzystają, nie? Okej, od tego semafora 40 i od następnego semafora również 40. Przejeżdżamy przez Koluszki. Jesteśmy trochę przed czasem. Ale za to mamy system ETCS. W tym momencie możemy sobie tutaj właśnie powiększyć, czyli ten odstęp, który do przodu ETCS widzi, możemy sobie tutaj troszeczkę zmniejszyć. Możemy sobie najpierw zobaczyć tutaj do 16 km, czyli mamy za około 4 km, za 4,5 km mamy czerwony semafor, tam mamy postój. Także ETCS jest tutaj naprawdę niesamowitym bajerem. Uwielbiam tutaj jazdę z ETCS-em. Z tego właśnie powodu również lubię Dragona, ponieważ Dragon jako lokomotywa towarowa również korzysta z systemu ETCS. I właśnie z tego powodu bardzo fajnie lubię po prostu wiedzieć, jadąc szlakiem, co mnie czeka. Czy mam przed sobą czerwony semafor, czy mam przed sobą jakąś zawali drogę, nie wiem, pociąg regionalny, który jedzie przede mną i co stację się zatrzymuje. ETCS właśnie to wszystko pokazuje. I do tego ETCS jeszcze pokazuje tutaj, gdzie mamy trąbić, gdzie mamy właśnie tutaj podniesienie prędkości, bo zaraz będziemy mogli, od tego miejsca będziemy mogli jechać 150, w tym miejscu musimy zatrąbić. I co najlepsze, jeszcze tutaj są białe i szare paski, tutaj z cyframi. Biały pasek z cyfrą to jest do góry lub po płaskiej powierzchni. W tym momencie mamy tutaj podjazd 4 promili i zaraz będziemy mieli zjazd 2 promili w dół. Także system ETCS naprawdę bardzo dużo rzeczy nam mówi i korzystanie z niego, szczerze mówiąc, jest moim zdaniem samą przyjemnością.
My się musimy tutaj gdzieś zaraz zatrzymać. Żakowice za 1 km. To nawet nie mam co tutaj zbytnio przyspieszać, bo... Po co przyspieszać, jak muszę się zaraz tutaj zatrzymać? Także ETCS nawet mówi, czy podjeżdżamy, czy jedziemy po płaskim, czy zjeżdżamy w dół. I cyfry właśnie na tych paskach mówią o tym, ile promili mamy tutaj, ile promili mamy na danym terenie. Gałkówek dla 11234, próba radia po zmianie na 7 kanał. Gałkówek na odbiorze, łączność dobra. Przyjąłem. Gałkówek! Żakowice. A mogę tutaj sobie nawet trochę pozwolić na taki luźniejszy podjazd. Jestem minutę przed czasem, więc mogę sobie tutaj delikatniej wjechać w peron. Okej. Otwieramy drzwi po prawej stronie, a jeszcze jesteśmy minutę. Chociaż zaliczyło nam, że jesteśmy tak jak powinniśmy. Oj, sporo ludzi. Dużo osób wsiadło, jeszcze więcej wysiadło. Nie, nasz maszynista jaki wyluzowany, patrzcie, kurde, kolega. Powiedziałbym nawet, że troszeczkę znudzony. Założył sobie rękę na rękę i czeka. No. Fajnie się jedzie. Bardzo lubię. Ja ogólnie to tak nie jestem za jednostkami pasażerskimi, ani za Do 12.34, gotów do odjazdu. ani za pociągami Intercity, ani za jednostkami trakcyjnymi, pociągi regionalne i tak dalej. Ja nie jestem zbytnio fanem tego, ale powiem wam szczerze, że Impulsem mi się naprawdę bardzo dobrze jeździ. Ja osobiście, jak widać, gram na kontrolerze. Ja gram właśnie w SimRaila zawsze kontrolerem. Nigdy nie gram na klawiaturze, ponieważ ułożenie klawiszy na klawiaturze uważam za dość beznadziejne. Także ja gram na kontrolerze i przyznam, że Impulsem na kontrolerze się świetnie, po prostu świetnie jedzie. Wygodnie. Używając praktycznie tylko przepustnicy do przyspieszania i zatrzymywania się, super sprawa. No, uwaga! Uwielbiam tą podwójną syrenę. To jest właśnie to, czego mi najbardziej jeszcze w tych symulatorach kolejowych brakowało. Bo używanie tonu niskiego i wysokiego to jest jedna sprawa, ale używanie właśnie tej podwójnej syreny to jest całkiem inna para kaloszy, jak dla mnie. To jest właśnie to, co nadaje bardzo duży realizm całej grze. Bo ja osobiście znam, jak maszyniści trąbią, to oni właśnie trąbią tą syreną podwójną. A nie tą pojedynczą. Tą pojedynczą może jak tam gdzieś ktoś rusza spod semafora, tu gdzieś manewrów. O, zachód słońca, coś pięknego. Wyobraźcie sobie, 25 stopni, zachód słońca, czuć zapach lata. Mamy tu też zapowiedź do 140. Zapach lata, tu gdzieś tam ktoś robi grilla, o, cykady, czy tam pasikoniki w tle. Następny semafor jest na stój. Oj, chciałbym, żeby było już lato, no ale niestety musimy jeszcze troszeczkę poczekać. Żeby się chociaż wiosna zrobiła, to już byłoby coś. A tam słyszałem, że w Polsce gdzieś tam są gdzieś rejony, że
normalnie jeszcze śnieg spadł w tym momencie. Zawsze na Wielkanoc jest niesamowicie zimno. Już zauważyłem od kilku lat. Nie tylko właśnie u mnie tutaj w Zagłębiu Rury, ale również u was w Polsce. Muszę przyznać, że jedziemy dzisiaj bardzo punktualnie, co mi się naprawdę rzadko zdarza. Ponieważ ja to tam jestem straszna nita, jeżeli chodzi o punktualną jazdę pociągami osobowymi, ale przyznam, że dzisiaj nawet dobrze, nawet punktualnie sobie tutaj jeździmy. Ale z drugiej strony to, że my jedziemy dzisiaj punktualnie, to też jest duża zaleta samego Impulsa. Jest to naprawdę silna jednostka, która szybko się rozpędza i to jest też jednostka, którą możemy szybko wyhamować. Co za tym idzie, możemy ją szybciej rozpędzić do prędkości szlakowej i później wyhamować do punktu zatrzymania w peronach, gdzie przez to właśnie nie tracimy nie tracimy potrzebnego nam czasu. Bo jakby nie patrzeć, dłuższe rozpędzanie jednostki, no to jest dłuższy czas jazdy. Nie? 112:34, gotów do odjazdu. Tak jest. Czekamy aż się drzwi zamkną. O, właśnie. Kreseczka zginęła. I ogień. A już się sporo much rozbiło na przedniej szybie. Strasznie dużo czarnych plamek. Zaraz poszukamy tutaj spryskiwacza. Na kolejnej stacji zobaczymy, gdzie jest spryskiwacz. Trzeba byłoby to tutaj troszeczkę przemyć, żeby widoczność do przodu była o wiele lepsza niż jest. Dawaj do 150, chociaż nie, tam 140 było zapowiedziane gdzieś. Ale jak na razie jest 150 pokazane, to postaram się rozpędzić do 150, ale rzuca. To zawieszenie też jest naprawdę fajnie zrobione. Ja nie przepadam za symulatorami kolejowymi, gdzie maszyna jest w stałym punkcie, bo z tego co wiem, to maszyniści naprawdę huśtają się, bujają się w tych swoich lokomotywach. Torowisko nigdy nie jest proste. Lokomotywa podskakuje na rozjazdach, lokomotywa podskakuje na łączeniach torów. I logiczne jest, że razem właśnie z nierównościami na torowisku tak samo też się zachowuje cały pojazd. Także ja osobiście lubię takie bujanie właśnie kabiny. Czytałem bardzo dużo opinii, że bardzo dużo ludzi nie lubi tego. Ale cóż zrobić, nie dogodzisz. Im bardziej realistyczny symulator, tym nie dogodzisz. No ale tak już jest. Ja osobiście lubię właśnie, jak jest takie bujanie, rzucanie, gdzieś tu kamera się huśta, na boki, do góry, na dół. Właśnie to bujanie czasami widać, jak na przykład nagrywają maszyniści przejazdy ze swojego dnia pracy, ale takie przejazdy, które są kamerowane zza ramienia. Nie przy samej szybie, jak stoi kamera, tylko kamera gdzieś jest z tyłu przymocowana do panelu na ścianie i właśnie tak przez ramię jest troszeczkę hamowane, nie hamowane, nagrywane. Chciałem powiedzieć, że muszę hamować, na skróty powiedziałem. I właśnie w ten sposób można zobaczyć, jak maszyniści się tam huśtają na tych swoich siedzeniach. I bardzo mnie to właśnie cieszy, że w grze też to jest 112:34, gotów do odjazdu. po części możliwe. Bo to
Podejrzewam, że to jest tutaj w dużej mierze bardziej uproszczone, ale sam fakt, że coś takiego jest, jak najbardziej super. Dobra, jedziemy dalej. Stacja Justynów za nami, już podjęliśmy tutaj pasażerów, kolejna stacja Bydoń. Te stacje tutaj na linii kolejowej są dość blisko siebie. Ogólny, tak średni odstęp między stacjami jest między 2 a 4 km. I w tych odstępach właśnie musimy się tutaj zatrzymać nie, bo to zatrzymywać częściej niż raz. Teraz mi się tak właśnie skojarzyło jeszcze, że w tych scenariuszach w Simrailu cały czas się coś dzieje na torowiskach. Pomijając fakt, że właśnie mijamy tutaj EN57 sterowaną komputerowo, zdalnie. Jakiś maszynista zrobił sobie home office i steruje sobie jednostkę trakcyjną z domu. Nie wiem dlaczego w niektórych jednostkach trakcyjnych nie ma maszynisty, ale powiem, że w scenariuszach, w tych, które teraz właśnie wychodzą, bardzo dużo się dzieje, bardzo dużo taboru kolejowego, który nas mija, bardzo dużo różnego rodzaju taboru kolejowego, bo i mamy tutaj jednostki trakcyjne, i mamy tutaj jednostki i lokomotywy towarowe, i pociągi osobowe, te nowsze, starsze, także naprawdę sporo się dzieje. Ale nie tylko w scenariuszach od twórców gry, również w scenariuszach robionych przez społeczność, dostępnych na warsztacie Steam. Również bardzo dobrze i bardzo urozmaicone mamy tutaj różnego rodzaju pociągi KI, które nas mijają. Uwielbiam pory, uwielbiam wieczory w grze. O! Jazda z otwartymi drzwiami, trochę za szybko troszeczkę za szybko otworzyłem drzwi. Kurde, jeszcze 10 punktów na minus dostałem. No ale dobra, to tylko 10 punktów. 112:34, gotów do odjazdu. Dobra. Czekamy aż się drzwi zamkną. Wszystko zielone, wszystko zielone. O! Za szybko. Czasami jak za szybko przerzucimy przepustnicę w tryb jazdy, to nie za każdym razem łapie moc. Także przydałoby się za każdym razem to lekko odczekać, a nie startować od razu do przodu. Te wieczorne klimaty, promienie słońca, zachód, a my sobie tutaj ciśniemy impulsem. Bardzo fajna jednostka. Podejrzewam, że każdy maszynista w tym momencie troszeczkę by narzekał na to, że słońce go oślepia. Jechanie pod słońce, ale słyszałem, że jazda nie tylko pod słońce jest najgorsza, tylko jazda ze słońcem jest najgorsza dla maszynistów, ponieważ słońce, które świeci zza pleców pod niskim kątem, sprawia, że nie widać semaforów. Także z dwojga złego też bym bardziej marudził na to, że nie widać w jakim kolorze jest zaświecony semafor. Już wolę sobie założyć okulary słoneczne i jechać pod słońce, niż jechać pociągiem, nie wiedząc jaki mamy sygnał przed nami. Chwila koncentracji, bo za szybko wjeżdżam tutaj w peron. Ale jak widać, można sobie tutaj bardzo dobrze wyregulować siłę hamowania i zatrzymać się w miejscu, w którym powinniśmy. Ja osobiście wolałbym dojeżdżać do końca peronu, ale podejrzewam, że jak zatrzymamy się tak krótkim składem na środku, to też się nic nie stanie. O proszę, minuta postoju.
Popatrzymy sobie, jak ludzie sobie wsiadają. I pocieszymy oko tymi wszystkimi krajobrazami. Szczerze mówiąc, to co teraz się tutaj w tej grze dzieje, to trochę mi żal, że to wszystko mnie w tym momencie omija. Ja znam linie kolejowe i cały tabor kolejowy z lat 90. i początek lat 2000. Jak wiadomo, czasy, gdzie kolej w Polsce nie cieszyła się zbyt dużą popularnością. 12:34, gotów do odjazdu. Tutaj nawet bym powiedział, że była bardzo niebezpieczna, bardzo zaniedbana. Wszystko było brudne, wszystko było zniszczone, wszystko było zużyte. Z tego też właśnie powodu na przykład nie mogę się przekonać do jednostki trakcyjnej EN57. Ona jest tutaj w grze już od bardzo długiego czasu, ale jak do tej pory jeszcze się nie przełamałem, żeby tą jednostką sobie tutaj pojeździć. Właśnie z tego powodu, że mi się ta jednostka kojarzy z brudem, z niebezpieczeństwem, ze zużytym taborem, ze smrodem. Ojejku, masakra. Wszystko klekotało, wszystko się rozpadało. A teraz najnowsze jednostki trakcyjne i to właśnie jeszcze jednostki trakcyjne, które są produkowane w Polsce. Do tego lokomotywy, które są produkowane w Polsce i to lokomotywy, które na pewno, jeżeli miałyby multisystem na 100%, mogłyby również jeździć po całej Europie. Taki Dragon, 6-osiowa lokomotywa elektryczna, jeżeli miałaby multisystem, dlaczego miałaby nie jeździć po Niemczech, tu gdzieś, nie wiem, Czechy, Słowacja, tu dookoła nas? Przecież bardzo dobra lokomotywa, na pewno zawstydziłaby niejeden tabor kolejowy, który jest tutaj właśnie w Niemczech produkowany. Także troszkę mnie to w tym momencie... Trochę mnie to w tym momencie omija, co się w Polsce dzieje z polskim kolejnictwem. Ja osobiście na przykład nie znam Pendolino, ja nie znam Dziobaka, ja nie wiem, jak on wygląda w rzeczywistości, ja nie wiem, jak on jeździ, nigdy nim nie jechałem. Za moich czasów to jak się do pociągu pospiesznego człowiek już dostał, to już było fajnie. Ale też te pociągi pospieszne to raz jeździły, raz nie. Zawsze pamiętam to jeszcze jako dziecko, zawsze mi rodzice mówili, że w pociągu się na przykład nie śpi, bo można być okradzionym, że w pociągu... Oj, czemu ja hamuję? Myślałem, że stację mam. Że w pociągu trzeba naprawdę uważać na bagaż, że w pociągu można niekiedy wryło dostać. Na linii kolejowej z Jeleniej Góry do Wałbrzycha i potem z Wałbrzycha do Wrocławia bardzo często wsiadała pijana młodzież i wieczorem jadąc właśnie takim EN57, gdzie nie masz przedziałów, nie masz gdzie się ukryć, no to tak nie jest zbyt fajnie, jak ci wsiada grupka takich narypanych młodocianych. - 60 było. A, od semafora, ok. Także kolej mi się troszeczkę niezbyt przyjemnie kojarzy, bynajmniej jazda tą koleją, bo znowu z drugiej strony siedząc na peronie godzinami i patrząc, jak pociągi przyjeżdżają i odjeżdżają, no to do dzisiaj mi zostało. To Jelenia Góra to jeszcze była taką stacją, że bardzo dużo pociągów towarowych jechało, prawdopodobnie z Czech. Ale w Jeleniej Górze też bardzo dużo bocznic w tym momencie zlikwidowano, bardzo dużo zlikwidowano dróg dojazdowych. Całe szczęście, że przywrócono z powrotem połączenie do Karpacza, co już jest bardzo dużym sukcesem, jeżeli chodzi o moje rejony. No ale nic, my wjeżdżamy już pomału do Łodzi, Łódź-Widzew.
Obserwuję, czy mam jakieś spadki FPS-ów, ale jak na razie wygląda wszystko cacy. Jesteśmy chociaż jakoś tutaj punktualnie? Tak, jesteśmy punktualnie. Ale ja się w tym momencie zatrzymam nie tutaj, tylko ja się zatrzymam pod dachem, bo chcę sobie posłuchać zapowiedzi, jakie są na tym dworcu. Ponieważ ostatnio Train Sim World bardzo mocno się jarało, że są zapowiedzi na stacjach, na dworcach, a w Simrailu zapowiedzi są już od samego początku, także Train Sim World mógłby się od Simraila bardzo dużo nauczyć. Dobra. Chyba że nie będziemy mieli zapowiedzi, bo nic akurat tutaj nie podjedzie. No ale mamy akurat 2 minuty postoju. Mogę sobie kontroler trochę odłożyć i ręce rozluźnić. Skurcze mnie coś ostatnio biorą. Także... O, właśnie. Opóźniony pociąg ekspres Intercity ze stacji Dziedzice do stacji Białystok przez stację Kogosz, Warszawa Zachodnia, Wołomin, Czyżew, Białystok Zielone Wzgórza. Planowy przyjazd o godzinie 19:06. Jedzie na prawo pierwszy przyczelowy. Musicie zachować ostrożność w szerszej krawędzi. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg do Białegostoku jeszcze opóźniony, ale powiem, że naprawdę bardzo fajnie jest to zrobione. Za każdym razem, kiedy słucham zapowiedzi, jakie są tutaj w grze, normalnie siedzę tutaj z bananem na twarzy. Aglomeracyjnej do stacji Zgierz, przez stację Łódź Zabrze, Łódź Chodny, Łódź Walizka, Łódź Żagieniec, Łódź Radogoszcz Zachód. Odjedzie z toru trzeciego przy peronie drugi. A to nasz pociąg wywołali. Zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. To było wywołanie naszego pociągu. Super. Świetna sprawa. Te zapowiedzi normalnie jakbym siedział na dworcu i patrzał, jak pociągi jeżdżą. Tyle tylko, że kiedyś to było jeszcze gorzej do zrozumienia, bo to było zawsze takie totalnie nie do zrozumienia, tylko patrzałeś i słuchałeś, jaki kierunek i jaki peron. Całej reszty nie można było zrozumieć, bo to jak wiadomo kiedyś jakość głośników, jakie była po prostu na dworcach, 12:34, gotów do odjazdu. to była naprawdę pożal się Boże, tylko się słuchało w jaki kierunek i jaki tor czy tam peron. A dzisiaj proszę, cacy, kurde, cała wiadomość była zrozumiała, cała wiadomość była jak najbardziej tutaj poprawna. Aż mi się przypomniały stare czasy właśnie jak siedziałem na dworcu, na ławce, na takiej starej ławce, takiej PRL-owskiej jeszcze. Siedziałem i patrzałem w jaką stronę jaki pociąg pojedzie. Aha, stare czasy. A dzisiaj kolejnictwo jako hobby zostało, tyle tylko, że troszeczkę rejon się zmienił. W tym momencie jestem już na takim etapie, że niemieckie kolejnictwo znam o wiele lepiej, o wiele bardziej niż polskie. No ale jest to właśnie tym spowodowane, że tu mieszkam, jest to tym spowodowane, że tutaj czytałem książki na ten temat. Również kilka dni już spędziłem na dworcu, też tam oglądając właśnie pociągi. O Jezu, 80 tu jest. Ja. O, będzie nagłe. Tego jeszcze nie grali. Na nagłe hamowanie nie byłem w ogóle tutaj przygotowany i musiałem na szybko szukać po internecie wskazówek, jak się z tego nagłego hamowania wychodzi, bo nie mogłem odblokować hamulców. Ja tutaj zaraz ruszę i zaraz wam opowiem, jak to się tutaj luzuje, jak to się tutaj wychodzi z tego nagłego hamowania, bo
jak dostaniemy nagłe hamowanie, to od razu nam blokuje hamulce i żeby te hamulce odblokować, należy ten guzik tutaj wcisnąć, odblokowanie przewodu głównego. I wtedy wychodzimy z nagłego hamowania. Na nagłe hamowanie naprawdę nie byłem przygotowany i szczerze mówiąc nigdy nie spodziewałem się, że dostanę nagłe hamowanie na poziomie ETCS. Chociaż... dobra, teraz jedziemy na SHP, to będzie trochę inaczej. No ale zobaczymy. Także tego jeszcze nie grali, żebym w środku filmiku musiał pauzować nagrywanie i szukać po internecie rozwiązania na jakiś tam powstały problem. No ale okej, dałem sobie radę, jedziemy dalej. Już myślałem, że nie ruszę tym składem i będę musiał kończyć ten scenariusz albo jechać jeszcze raz. Tego jeszcze nie grali, żebym dostał nagłe hamowanie i nie wiedział, jak się z niego tutaj wygramolić, ale już wiem. Na szybko internet przepatrzałem i znalazłem rozwiązanie. Zasadniczo robiłem wszystko poprawnie, żeby się z niego uwolnić. Tyle tylko, że nie znalazłem tego guzika tutaj. Nie wiedziałem, gdzie ten guzik jest. Myślałem, że ten guzik jest gdzieś tutaj po prawej stronie, a jednak nie. Ten guzik jest tutaj na panelu. Otwieranie drzwi po prawej stronie. Mamy 5 minut opóźnienia przez tą całą zabawę. No ale nic nie zrobię. Mówi się trudno. Może jeszcze nadgonię. Szło tak dobrze, aż tu nagle... Szło tak dobrze, aż tu nagle taka sytuacja. No ale... Jestem człowiekiem i też mi się przydarzają różne dziwne sytuacje, szczególnie w grach. Spróbujemy to trochę nadgonić. Kolejna stacja Łódź Dąbrowa za kilometr 70. Kilometr i 700 metrów. Kilometr 70, to tak trochę niezrozumiale. No ale dobra. Czuwak. Już znacznik kolejnej stacji. Po lewej stronie na bocznicy towarowej byczysko z cysternami. Zapowiedź 80. Ajajajajaj. Teraz będę się stresował, bo będę chciał tutaj nadrobić czas, a najprawdopodobniej nie nadrobię go już. A miało być tak pięknie. No nie powiem, dobrze szło. Czuwak. Tym razem poczekam, aż się pociąg zatrzyma i dopiero otworzę drzwi. Nie będę otwierał, nie będę odblokowywał drzwi w trakcie jazdy, bo to nie jest dobry pomysł. No te postoje teraz będą naprawdę bardzo krótkie. O, za szybko. Teraz będę dostawał 30 punktów za każdy ten, bo odjazd ze stacji. Spóźniony. $20 na godzinę. Przejazd niezamknięty. Ale muszę przyznać, że zapisywanie gry działa. Przy okazji to sprawdziłem, bo jak dostałem nagłe hamowanie, zrobiłem szybki zapis gry, żebym mógł wyjść z gry w razie czego.
I powiem wam, że zapis gry działa tutaj jak najbardziej poprawnie, także jestem pod wrażeniem. Nawet to jest dobrze zrobione. No, przejazd był otwarty. No dobra, powiedzmy, że nie zauważyłem. Interesujące, że był przejazd otwarty i od razu miałem powiadomienie, że 20 km na godzinę. Fajnie. Nie to. To. Odruchowo na zwykłą syrenę. Zaraz dostanę znowu nagłe hamowanie. Widać, że zestresowałem się całą tą sytuacją. Widać, że zdenerwowałem się troszeczkę. I teraz widać po mojej jeździe, że troszeczkę tak agresywniej wszystko to wygląda. Głęboki oddech, wyluzować. Jedziemy pomału. Mamy spóźnienie, mówi się trudno. O, za to słońce bardzo fajnie wygląda. Świeci nam do kabiny. Kolejna stacja Łódź Hojny. Za około 600 metrów. Chwila koncentracji. I stukot kół. To też jest super sprawa tutaj w tej grze. W dzisiejszych czasach prawie wszystkie torowiska są już spawane, bynajmniej te nowsze torowiska, te nowsze linie kolejowe. Tu gdzieś linie po modernizacji. Kiedyś właśnie było wszystko ze sobą skręcane i ten stukot kół był częstszym zjawiskiem, jakie można było właśnie spotkać na szlakach kolejowych. Dzisiaj to już tak troszeczkę rzadziej. I to bujanie do tego. O, super, piękna sprawa. Cicho. Te piski są tutaj bardzo głośne. Ja na słuchawkach tutaj to już naprawdę są momenty, gdzie słuch mogę stracić. Szczególnie przy tym nagłym hamowaniu, aż musiałem tam wyciszyć wszystko. No bo nie szło. Okej. O, czekajcie, już mamy tylko 4 minuty opóźnienia. Może nadrobimy jeszcze. No zobaczymy, jak dobry impuls jest w nadrabianiu właśnie spóźnienia. Bardzo by mnie ciekawiło to, czy nadrobimy, czy nie. $60 tutaj, okej. Kolejna stacja Łódź Pabianicka, 2,5 km. Specjalnie teraz tak troszeczkę szybciej będę jechał. Ograniczenie prędkości do 20. Ciekawe, czy po tym w czytaniu zapisu gry, czy przypadkiem nie są tutaj gdzieś spaprane przejazdy. No to jest możliwe. Ale dobra, tym razem nie będziemy robić jajów, tym razem wyhamuję do tych 20.
Jak mamy grać w symulator i mamy grać w rzeczywistych warunkach, to niezabezpieczony przejazd musimy minąć z prędkością 20 km na godzinę. Chciał, nie chciał. Spóźnienie czy nie? Jeszcze tak dla pewności kilka razy zatrąbimy. Ale fajna sprawa, że KI pociągi też zwolniły do 20 km na godzinę. Normalnie kilka nowych rzeczy się nauczyłem w dzisiejszym odcinku. Dowód na to, że nawet ja się podczas nagrywania czegoś nowego uczę, nie tylko wy. Łódź Pabianicka za 1,5 km, za 1,2 metrów. Ta 20 na pewno odbiła się tutaj na rozkładzie jazdy, no ale trudno. Spóźnienia w pociągach regionalnych to nic nowego. Piękny zachód słońca. Uwielbiam tą porę. To już tyle razy mówiłem i tyle razy jeszcze będę na pewno o tym wspominał. Jest niesamowita pora. Uwielbiam, jak to jest tutaj zrobione. Dobra, zbliżamy się do punktu zatrzymania. Gra zaczyna już marudzić. No dobra, mamy kolejną stację. Chociaż wam pokażę kościół, jaki tu jest fajnie wybudowany, no ale tylko tyle mogę go wam pokazać. Zamykamy drzwi i spadamy stąd. Za wcześnie, jeszcze trochę, o teraz. Okej, dalej 4 minuty opóźnienia. Rozpędzimy się. Dawaj, lalka. Ciśnij. Dobrze, że jest sucho, bo tak to bym miał poślizg kół, to bym się nie rozpędził, ale tak bez mokrej nawierzchni to na pewno, widzicie, dobrze sobie zdaje radę. 60 od następnego semafora. Nie, 40, okej. Spróbuję tak długo, jak to tylko jest możliwe, jechać z dużą prędkością i potem zwolnię właśnie do 60. Nie, do 40, sorry. Semafora jeszcze nie widać. Okej, tu już jest, to teraz już mogę do 40 wyhamować. Okej, to też jest dobre. Od tego semafora 40 i od następnego również 40. 40 bądź 60 oczywiście. Cztery minuty, nie jest źle. Uważam, 4 minuty po takiej akcji, jaką miałem, to i tak jest niezły rezultat.
Stuku puku i jedziemy w lewo. A, na ten tor. Myślałem, że będziemy jechać tutaj w lewo tą linią tutaj. A jednak nie. Nie, towarowy musi poczekać jeszcze chwilę, zanim my przejedziemy. Byk z węglarkami. Na pewno ciężki. Na 100%. Tu mogę jechać 60, więc się do tej 60 rozpędzę. Troszeczkę bardziej buja, troszeczkę w innym tempie, w innym odstępach. Od tego semafora 60, od następnego stój. Następny jest czerwony. A tą siłę odśrodkową też tutaj poprawiali, bo ta tutaj wjeżdżając z wyższą prędkością w zakręty, to też tutaj tak trochę bardziej tą kamerą rzucało, ale widzę, że to takie bardziej stabilne się zrobiło teraz. Także kolejny plus, ale to właśnie po ostatniej aktualizacji tą siłę odśrodkową w zakrętach troszeczkę poprawili. Przyznam, że podoba mi się. Możemy się zatrzymać. Dobrze, że mamy peron długi, chociaż wystarczająco miejsca mamy na zatrzymanie. Okej. Drzwi po prawej stronie. Ile mamy? 40 sekund. No dobra. Ciekawe, czy na wyświetlaczach pisze, że jesteśmy opóźnieni. 1 minuta opóźniona. Do Zgierza. Przez Łódź, Żabiniec, Łódź, Radogoszcz, Zachód. O, już 2 minuty. No dobra. No dobra. Wejdziemy od razu do kabiny, bo muszę zaraz zamknąć drzwi. 112:34, gotów do odjazdu. Tak jest. Zwarty i gotowy. Za szybko? Teraz. Do 60. Dawaj, lalka. Pokaż, co potrafisz. Jest szybka ta jednostka trakcyjna. Uff. Impuls. P 50 było wyświetlone. Okej. Okej, 50 nie widziałem. Na słupie była wyświetlona. Właśnie się tak przez chwilę zastanowiłem, że mamy tutaj rozjazd i ja 60 w niego biję. Czy to przypadkiem nie będzie za szybko? Fajnie słychać pociąg towarowy po prawej stronie. Stukot kół kontenerowca. Ach, mamy jeszcze tylko 3 stacje, widzę. Łódź, Żabiniec, Żabieniec, sorry. Łódź, Radogoszcz, Zachód i Zgierz. I od tego semafora VMAX 100 stała również. Do 100 na godzinę będziemy mogli się rozpędzić za chwilę, tylko miniemy go. O właśnie. Ogień.
Żabieniec wzywa 11234. Próba radia po zmianie na 1. 11234, dobry. Słychać bardzo dobrze. Przyjąłem. Dobry. To tak jak kiedyś się szło do kolegi, jak mama otworzyła, to zawsze było dobry, wyjdzie Kamil na dwór. Jak wyszedł, to wyszedł. A gorzej było, jak mama odpowiedziała, nie, Kamil dzisiaj nie wyjdzie na dwór. No i taki człowiek rozczarowany odchodził od domofonu czy od drzwi. Ojejku, stare czasy. Czasy, kiedy jeszcze telefonów nie było. Jedyny telefon, jaki kiedyś był, to na kablu. I co najlepsze, można było rzucić słuchawką. Dzisiaj to nawet słuchawką nie ma jak rzucić. Co, dzisiaj to się tylko człowiek rozłączy. Kiedyś można było rzucić tą słuchawką. Przed nami czerwony. Ale nic nie szkodzi, bo my się i tak tutaj musimy zatrzymać. Jak widać, hamulce też naprawdę mocne. Okej. 2 minuty opóźnienia, może jeszcze nadgonimy, ty, to byłoby naprawdę niesamowite, jakbym jeszcze nadgonił. O, ktoś się tutaj zablokował w drzwiach. A co to takie mryganie? 112-34, gotów do odjazdu. Chciałem kamerę zmienić i nawet kamery nie mogę zmienić, tylko już mnie popędzają, żeby dalej jechać. To byłby numer, jakbym jeszcze na czas przyjechał do Zgierza. 120 na godzinę, dawaj, rozpędzamy się. Przejazd, najpierw był elegancki przejazd na spokojnie, a potem stres, nerwy i akcja, nie? Cały czas. Ale super, fajnie, podoba mi się taka akcja. Ale szczerze, inną jednostką nie wiem, czy bym tak dał. Chociaż elfem może... Elfem też jeszcze nie jechałem tutaj, też jeszcze nie robiłem filmiku o elfie. Też przydałoby się coś zrobić. Jak mi się teraz skojarzyło. Mamy zielone. Przejazd. Kurde. Zgierz dla 11234. Próba łączności po przejściu na kanał 4. 112-234, wszystko w porządku. Wiadomo, zaraz się poda. Przyjąłem. Ile akcji naraz, tu trzeba przyhamować, bo już się zbliża się stacja, tu musiałem zatrąbić, tu musiałem z F3 nadać, do dyżurnego się zgłosić. Ile akcji w tym momencie jest, jestem pod wrażeniem normalnie. Tarcza przejazdowa w ogóle nieaktywna, właśnie chciałem powiedzieć, że mamy na 100% otwarty przejazd kolejowy. Co oznacza, że zapis gry nie zawsze wczytuje się poprawnie. W tym momencie mamy tutaj lekki problem z przejazdami kolejowymi. Że po wczytaniu gry nie wszystkie przejazdy kolejowe... Cicho! Że nie wszystkie przejazdy kolejowe są zamknięte.
Dobra. Drzwi po prawej. 11 sekund! Nawet nie zmieniam kamery, bo co to? Jak zmienię kamerę, to i tak będę musiał zaraz zamykać drzwi. 112-34, gotów do odjazdu. Dobra, zamykamy. Trudno. Czuję się jak w Train Sim World w tym momencie. Ale numer, tego jeszcze nie grali. Tarcza przejazdowa jest w dalszym ciągu wyłączona, co oznacza przejazd otwarty. Wyhamuję do tych 20. Nie będę jechał odtąd 20, bo to nie ma sensu przez 400 metrów cisnąć taką niską prędkością. A mówią, że symulatory kolejowe są nudne, że maszynista naprawdę nie ma co robić, tylko przyciska jeden guzik, kasuje czuwaka i zadaje moc i hamuje. Normalnie akcja nie z tej ziemi. Zapowiedź 40, okej. A bo my już do Zgierza dojeżdżamy, a to już kończymy nasz przejazd. Ciekawe, czy dojadę punktualnie. Ale byłby numer. Ja nie, jeszcze jeden przejazd jest otwarty. A tu nie wyhamuję do 20. Za późno się skapnąłem. Trudno. Trudno. 40 na godzinę. To i tak muszę hamować. Zapowiedź 40 km na godzinę z bardzo dużą ilością powtarzaczy. Od tego semafora 40 kolejny semafor jest na stój. Wjazd podany bez wyjazdu. Czyli kończymy nasz bieg. Zgierz, nasza ostatnia stacja. Tym samym będę się z wami pomału żegnał. Dziękuję serdecznie za uwagę, dziękuję serdecznie za wspólnie spędzony czas. Jeżeli ci się taki dziwny filmik spodobał, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał, by nie przegapić innych filmików o tematyce symulatorów kolejowych. Dziękuję bardzo mocno osobom finansowo wspierających mój kanał. Bez was naprawdę miałbym o wiele mniej motywacji do tworzenia filmików. Dzięki serdeczne. Stacja Zgierz już widoczna. Zaraz się tu zatrzymamy i zobaczymy, jak nam poszło. Stuku puku, stuku puku. Jesteśmy prawie punktualnie. Będę miał minutę albo coś spóźnienia. Bo w tym momencie 41 jest na zegarze, o 41 powinniśmy przyjechać. Jejku, ale piszczą hamulce. Jak kiedyś na dworcu. Spóźnienie. Minuta. Okej, powiedzmy, że minuta to nie spóźnienie. I jesteśmy w Zgierzu. Zobaczymy, czy zapis gry ma wpływ na
na nasze osiągnięcia, na naszą punktację. Dwie minuty opóźnienia. Prawie nadrobiliśmy straty. Zdobyte doświadczenie 2700. Zapis gry ma wpływ na zdobyte punkty, bo tutaj było o wiele więcej tych punktów niż 2071, co oznacza, że po zapisaniu gry możemy nie mieć punktacji sprzed zapisu. Także zapis gry nie zapisuje punktacji. Ale nic nie szkodzi. Odcinek był naprawdę bardzo ciekawy, odcinek był naprawdę bardzo stresujący na końcu, ale powiem szczerze, że był naprawdę bardzo fajny. Uwielbiam takie akcje, uwielbiam akcje, gdzie nagle coś się dzieje, coś trzeba bardziej zrobić i coś naprawdę trzeba nadrobić i tak jak w tym momencie musieliśmy nadrobić opóźnienie po nagłym hamowaniu. Tym samym dziękuję jeszcze raz za uwagę, ja wam życzę miłego dnia, widzimy się w kolejnym odcinku, do zobaczenia, cześć!